Mĩthĩ mĩvyũ ya kĩũteti nĩyaendeea kũtemeleelwa kwa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja. Ndongoi kauta ivikĩte kyathĩnĩ kya amemba me mwanya ma Safina Party nĩmathingĩlĩla nthĩnĩ wa ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte. Ũsindani wĩthĩwa katĩkatĩ wa ũtongoi ũla ũvangĩte kũimĩa ũw'o na kũia mavata ma mwene nthĩ mbee, na ũteti wa ala maiĩte mavata ma itonga mbee. Kĩĩ kyathĩ kya kũmũtangaasa mũteti na mũtanĩthya Jimmy Wanjigi tawe mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa tikiti wa kyama kya Safina. There comes a time in a moment of a man's life when he must choose to stand or run. A moment when you must look up the bench and you have to say to yourself, "Can't anybody play this game better?" And you realize that you must be the one. Kwĩsĩla soo wa vamwe, ndongoi sya kyama kya UDA ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, evo mũndini wa President William Ruto, nĩsyathingĩlĩĩla masemba aa maendee ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ene nthĩ nĩmaĩle kũlea kwa vamwe ũteti wa Azimio la Umoja, ũla maweta ta wĩna wendi wa kũendeesya ũtongoi wa mĩsyĩ mĩna ũsumbĩnĩ, vandũ va kũete kyeni kyeũ mathayũnĩ ma ene nthĩ. From the time Mzungu left this land, we have had the Odingas, we have had the Kenyattas, and we have had the Mois. When are we going to get a chance to get one of us as the President of the Republic of Kenya? This country is staring at family capture. The project that is being pushed around is a deliberate scheme of family capture, where three families have sat down and decided that they want to rule Kenya for the next 200 years. Is that those who are fighting us believe that it is their privilege to rule over Kenya, that we are slaves, like we are rent seekers, and we must be remaining very grateful that they gave us an opportunity to serve. We want to tell them, no, the tree of freedom was fought with blood. We shall fight for our space because we too count. There is competition between personalities and personality cults and personality politics vis-a-vis the people and the institutions that facilitate the people to participate. Our leaders have abused the responsibility vested in them at the expense of the citizens, and they are trying to find their way back. A new social contract and covenant must be established for the people of Kenya to move forward to greatness. Ayĩtĩkĩla kũsakũa kwake kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, Wanjigi na kyama kyake kya Safina Party nĩmaathana mena kĩvalũa kĩnene kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwaĩlĩlw'a mĩkalĩle na kwongela myanya ya mawĩa kwa amũika. Why Safina is aligned economically, socially with UDA, it is because the vision UDA has for this country. Kyama kya Safina Party nĩ kĩmwe katĩ wa syama kauta ila kũvikĩa oyu syonanĩtye mea ma kũthũkũmana na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Kĩeleelo kĩnene nĩ kwongelanga namba na kũsinda ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Our competitors believe that this is a constitutional moment because they want to change the constitution to create jobs so that leaders can benefit. We believe it is an economic moment to change the economy, create jobs so that millions of young people and millions of Kenyans can have access to jobs. Nataka nyinyi wote wenye mnawania rais, wenye mnasema mnataka pesa mfukoni kwa wananchi wa Kenya, mpunguze Kiingereza yenyu sasa. Mkutanishe hiyo akili yenyu yote, pesa iingie mfuko ya hao watu. Honorable Paul Muite, hata kama ulijaribu ukawachia hapo ukaunda Safina yako, sisi bado tunapambana kupeleka kijana ya yule mzee to permanent retirement tarehe 9, aende akae huko. Tutamsaidia kama ni neti ya kuvua samaki, kwa sababu kazi ni kazi, aende avue samaki. Ya Mungu ni mengi. Mukishinda, pia mtualike. Tutakuja Tuunde serikali pamoja. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.